Ngayon pala ako nanonood ng Girl Rules, flop na daw agad. Ano episode 11 na ata? Flop daw? Bakit naman? Alam ko naman kung bakit. Pero na-enjoy ko pa rin naman siya. Because I love those six. Wala, na-enjoy ko sila eh. ฉันจะไม่ไปห้องเธออีก bati na nga sila Gory ang nakaraan. Tapos biglang nag-away, nakakainis na. Okay na nga eh. Paikot-ikot eh. Umulit na naman sa ganang dynamic nila eh. At sa wakas, nag-give in na to si si Prim. No. Anong to? Anong eksena to? Ba't ganon? Ba't man may ฮัลโหลพิม narration? แกยังจะรับงานอีกเหรอโหแก Ikaw ata ฉั may นอยู่ปี kasalanan สี่ kasi. อะแก Oh, ขอโทษนะ she felt ไม่โกรธใช่ไหม lonely. อะ I'm mad at you, bro. ฉันไม่โกรธกันหรอก May pinanghuhugutan pala siya. Sana umuwi ka na lang. Grabe nakapagintay siya ng ganong oras. Ayos na ako. Happy birthday to Eh? you Dumating ka pa? เราเลิกกันเถอะ Agad-agad! แล้วฉันน่ะ Selfish din to si Bambi minsan. ฉันก็อยากเป็นคนแรกที่แกเลือกอะฉันก็อยากเป็นคนแรกที่แกคิดถึงฉันขอโทษ Yan eh, นะ oh. แต่มันไม่พอสำหรับฉันไง Ow. คนอย่างฉันไม่เห็นแกตัว Oh, alam ฉั niya นรู้สึก pala ว่า eh. ถ้าฉันมีแฟน แกใจเย็นก่อนคือ Asa, ฉันว่าฉันทำได้ dramatic side yung nila eh, no? Yung team up nila. Parang sila pa lang yung couple na umiiyak. ฉันไม่ Pero เป็น kay ตัวทวง View. แกแล้ว Kasi อะ hindi naman. Oh. Wait. Question ako. Isang beses lang ba ito nangyari o paulit-ulit na? Kasi kung paulit-ulit na, syempre, ในวันเกิดของฉันปีนี้ parang valid naman nararamdaman ito ni ฉันขอให้แกประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ แต่วันนี้เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า Pero kung first time to, grabe naman. Pero inamin niya naman, self-centered siya. Pero grabe ka naman, yun yung kung first time Hindi niya naintindihan si Grabe no, pinaghintay ka na matagal. Kahit ako, pero feeling ko kasama na din yung yung inis mo sa paghahantay ng matagal. Tapos yung emotion mo, galit ka. Fast girl. Kung paano i-beat yung taray. Kisagadong. Oh. Present na ba to? Hindi ko naintindihan na distract ako. Iba ka talaga namtan film. Kayo number 1 pagdating dyan. Sa tatlong yan. Parang yan na naman yung suot ni View. Puro ganyan yung style. ได้จ้ะ อะไรเอ่ย Sex on Fire อุ้ย แก้วอะไร Kiss me more Ah, โอ้โหชื่อค็อกเทลเนาะ si View, ano yung itsura ni View? Patingin. ยังไงจ๊ะ ออกมาเดินหาอากาศหายใจเหรอจ๊ะ มีอาหารหมาเป็นสแน็คปะจะเอามากินแก้มเหล้า เอาเหอะอย่าไปว่ามันเลย นี่มึงดูกูกับแฟน Sino ba girlfriend niya? Pinakita na ba? จะแต่งงานกันแล้วจ้า เห็นไหมมึงเห็นไหม บางทีกลับมาคราวนี้อาจจะอยู่กันจนตายเลยก็ได้ Oo. ขอบคุณนะที่สนับสนุนเจแต่ไม่ต้องถึงกับตายเนาะอีสเตรทกับใจ กลับใจ Oh. แต่ไม่กลับไปตายหลังเว้ย Yan na. จ่ายค่าเหล้ากับค่าปรับบาร์กูมาเลย ว่าวันก่อนมึงกับแพลวทำอะไรที่บาร์กูอะ ทำอะไร Ano yun? Lasing ako nun eh. สวยมากเลยพี่มิ้นแล้วเจ๊อะสวยเหมือนกันแหละเจ๊แต่น้อยกว่า Ah, ถึงชาติจะเหนื่อยแค่ Napakaganda ไหน naman dun eh. แต่ได้ซียังช่วยไว้ เราเชื่อฟังคุณสไตลิสต์อยู่แล้ว Wait, bati na ba ulit sila? Itong away bati eh. Hinila siya. Yan, gusto ko sa inyo. Bati kayo. ไม่ได้ขอปะเธอติดใจเราเองนะ Oh. Oh. เราตั้งกฎกันไหมว่าไง Parang di kayo naririnig sa labas. เราไม่เคยเล่นอยู่ละ Oo nga, ito. Serious siya sa'yo eh. Para na nga sila magjowa dito eh. Jowang mag-away bati, no? อยากชวนพี่ขึ้นไปนะ แต่บูมน่าจะอยู่ห้อง Sino naman si Boom? Eh? ในรถได้นะ แต่ข้างนอกห้าม Sige, ano sila? Ay, Prince with benefits din. Ano ba to? Yung accent ng mga suot ni Vivian Brown. Creamer na Mga,พี่. ไม่มีคนเห็น bagay kaya sa kanya yung sa as. Nyeta ka. Sorry, magandang na po dyan. นี่ สรุปตกลงเป็นแฟนกับเขาแล้วเหรอ ยังหรอกแต่อีกไม่นานหรอกมึง Ay. ดูทรงเขาก็ชอบกูมากเหมือนกัน เขาอาจจะคิดกับมึงแค่ทางผ่านก็ได้ Oo nga. Sasabihin ko pa naman, wag ka mga ilang พว friend. กสเตย์ที่เพิ่งเลิกกับผู้ชายสักพักก็กลับไปหาผู้ชายใหม่ Yun lang. มึงลองคบกับพวกเดียวกันดูดีกว่านะ May gusto ka lang dyan eh. Sasabihin ko pa naman yung advice mo maganda, pero mukhang iba yung gusto mo eh. Hindi. Huwag ka makinig dyan, iba yung intention niya eh. กูว่ากูชอบเขาอะคงถอนตัวไม่ได้แล้วแหละ Yeah. Iba yung intention mo. Akala ko you're a friend. You're not. O, ba't may pa-slow mo?
แต่งตัวเกินตี Yung แบบ mga มาก ganong shot na slow mo, ganyan. Ginagamit nila sa ewan ko, sa anong scene. Sa dapat na scene, hindi doon ginagamit. Oh, game on. Pinapasaya niya si Ana. Sasabihin ko sana, bakit may gantong eksena pa badminton? โอมากาเสะไหมหรือว่าจะเป็น Sikat ส na ปาสุด omakase หรู sa ให้สม Thailand ฐานะ yun. กับคุณหนูแบมบี้ Cook for me. รีบไปไหนเนี่ยยังเช้าอยู่เลย Ano to? Isang beses na naman. แต่เย็นนี้เรามีนัดดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะ Hobby mo na yan, Gloria. Ano mo? Siguro kung Ay, di siya yun na. nakikinig sa chismis, oy, walang yun chismis. Asit kaya na Sasha. วันนี้แกมีงานนะ แกลืมหรือเปล่าเนี่ย Yeah. Huwag mo pagsamahan yan, dalaw baka sabihan niya si Gloria. Sa palig ko yan. Nagali. วันนี้เป็นขาประจำแล้วเหรอจ๊ะ ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะคะ Weh. แฟนนางแต่ละคน เป็นดาราเป็นนางแบบกันทั้งนั้น Isa nga lang daw ang ex niya, sabi niya. แต่หนูก็ไม่ได้อินอะไรง่ายขนาดนั้น Yun lang. ความเป็นห่วงที่ไม่ได้ขอนะคะ Girl, that's the line. Kirit. พี่วุ้นกอย่าไม่เกี่ยว You do not have the right, ha? Trabida to. Sa kaligayahan ni Sasha. Lovely, lovely lagi pag ano eh. Yung atmosphere. Pag sila view and win. พี่แค่ชอบ I know! ชิ้นแรกมาแล้ว เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็ตามมา แพลวกำลังร้อนเงินอยู่พอดี จะไปหาห้องใหม่ Kasi yung roommate ไปบู ko. เพื่อนแพลวอ่ะเพิ่งมาบอกชอบแพลว Yeah. So sad. มีอยู่คนที่เราไว้ใจเปลี่ยนความรู้สึกกับเราอะ True. You cannot trust the advice of those person na may gusto sa'yo. Tapos iba yung gusto mo. เสียดายเพื่อนอะ Parang hindi kasi magiging good. Parang hindi magiging good intention yun kasi. อย่าไม่ให้ความ May หวัง bala เขา kasi sila eh. ว่าเราจะเป็นอะไรได้มากกว่านั้น Ako pa, I บอก don't. ตัวเองด้วยนะ Di, Maja. ไม่ต้องมาย้อนเลย Lolen. ช่างภาพ Pwede mo katira na lang sa kondo mo? แป๊บเดียวก็รวยละเดี๋ยวก็ซื้อคอนโดของตัวเองได้ Ni, ano mo? Pinapaasa mo eh. Ninsa mo sa'yo. Hotdog ka. Please yan. Holding us while walking, my guard. ถ้าฉันรู้ว่ากลับมาแล้วดีขนาดเนี้ยฉันกลับมาตั้งนานแล้ว Atmosphere naman nila lovey-dovey no ngayon. Damn. Love is sweeter the second time around. Oh, roommate na sila. Awkward. สวัสดีแบมบี้ Gusto ko yung dynamic ni View at saka ni Nampton as a friend. Nakakatawa. Wala kang balikan daw ng ex kasi. Grabe to ko ni View. บายมิน Ayan na siya. ดูแลเป็นไข่ในหินเลยนะมึง เดี๋ยวสักวันไข่ที่มึงดูแลฟักออกมาเป็นตัวแล้วมาจิกมึงกูจะขำ Ayaw niya pa rin kay Bambi, no? อะไรของมึงเนี่ย แซวกูจังเลยนะ ที่กูยังไม่แซวเรื่องมึงกับแพลวเลย เลสเบี้ยนฝึกหัดอย่างมึงอะระวังตัวไว้เถอะ Nakakatawa yung newbie. คนสวยเป็นสเตรทเทิร์นเลสอย่างมึงอ่ะ มันของหายาก Is it? น้องก็ดูติดมึงด้วยท่าทางอะมันคงไม่ได้อยากเป็นแค่ตัวเปิดของมึงด้วย กูก็ไม่ได้อะไรเลย Yeah, View ayusin mo ang inaano mo dyan. สเตรทอย่างมึงเนี่ยนะ ชอบเล่นกับใจเลสเบี้ยนเหลือเกิน No way! Yeah, ikaw, Minha, ayusin mo yan. Don't hurt tao. ขอบคุณค่ะ Oh, binangga? Gagawin. Ano ako? Assistant? ย่าร อเธอมานานเกินไปแล้ว นี่ ถ้าเธออยากคบกับเราอ่ะ เธอต้องอดทนเรื่องนี้ให้ได้นะ ใครอยากคบ Yan yung mga attitude ni Sasha nakaka-bad trip eh, no? Siyempre, ang tingin niya sa sarili niya, hi, ganun. Kasi wala namang sinabi siguro yung gusto niyang i-date, di ba? ส่วนเราตามแฟนมาตามภาษาแฟนผู้กำกับ In front of Korea. มาด้วยกันเหมือนเป็นแฟนกันเลย Eh, แฟนอะไรล่ะ เพื่อนกันทั้งนั้น tignan mo. แต่เธอสองคนดูเหมาะสมกันดีนะ ไม่ต้องจับคู่ให้ฉันหรอก มีปัญญาหาเองได้ Oh, magulo din kasi to si, ano eh. Yeah. Sasha. Oh, ค่ะ ganda mo, boy. เป็นแฟนเพลงคริสตัลเหมือนกันเหรอคะ ใช่ค่ะ เพลงเขาเพราะดี คุยด้วยได้ปะ Alam mo na. เห็นว่าเธอน่ารักดีอะ Ish. I'm straight, sabihin mo. อยาก Yeah. หาคนที่ชอบอะไรเหมือนกันอะ Is a no for me. พอดีมีแฟนแล้วนี่ก็รอแฟนอยู่ค่ะ นี่ไงแฟนเรา Naglagayo ka. Nita แฟ ka. นจริงเหรอทำไมเหมือนเป็นพี่น้องกันมากกว่า งั้น Kiss ต้องทำแบบไหน muna. ถึงจะเชื่อคะ Oh. เชื่อค่ะ Kailangan mag-kiss muna sa harapan para maniwala eh. Ambo. ก็มาเป็นแฟนจริงๆดิ จะได้ไม่ต้องโกหก ไม่ต้องฉวยโอกาสเลย Ikaw nga nag-take advantage ทำแบ sa บเนี้ย kanya. แพลวเสียหายนะ Oof. หอมค้างดิ ไม่ใช่ที่นี่ Go ah. Ish. Ang galing mo ah. Ikaw. Ah. Yan na. Bad trip siguro yan, nakakatawa. สงบศึกกันได้แล้วมั้ง ไม่มีเป้าหมายทางนั้นน่ะ แล้วก็ไม่เคยอยากหาเรื่องใครก่อน หรือว่าเธอยังอยากเอาปริมเป็นแฟนอยู่
คำว่าน้องสาวยังไม่เข้าหูอีกเหรอ ฮะ In my face I know that ไม่ต้องพูดกรอกหูหรอก ไม่ได้หาเรื่อง แค่อยากเป็นเพื่อน เว้ มาดูสู้ฉันดี ถ้าสู้อะตบกันไม่นานละ งั้นรอสักแมตช์นะ Really? just ไม่ kidding กัน นะ แล้วปะ เธอกับชาชาเหมาะกันดีนะ แค่อยากจะเตือนไว้หน่อย ชอบเล่นเกม ก็เล่นไปตามน้ำพอเหยื่อหลง เว้ ก็ปล่อยให้หยาดแล้วก็ทิ้งให้ค้าง Why would you say that? So, may intention ka rin iwan si Prim. Pero parang hindi naman. Yan tuloy. Ang dami na bumubulong sa utak na ito ni Gloria. Dinagdagan mo pa. Lalo siyang magne-negative si Sasha dyan. ก็อย่างที่มึงเห็นนั่นแหละ แรงอะก็ย่ามันก็แอบกินเงียบเหมือนกันนะ แต่มึงก็แอบกินเงียบเหมือนกันนะ Katigas na yan. วันนี้แต่งตัวน่ารักนะ Ayoko nang ginagawa nito ni Mina. Parang pang rebound nyo lang to ah. ไม่ได้เดทสักหน่อย ก็เลยชวนมาด้วย Palipas oras. งานอะไร Ganun. พี่ดูรอบๆสิ เขามาเดทเป็นกลุ่มกัน เรียกแพรว่าแฟนแล้ว ก็ต้องเป็นแฟนทั้งคืนนะ Na. Ito naman. Hindi ko ka nalingon. อยากไปอยู่กับเขาไหมอ่ะ ไม่อะรำคาญ Hindi ka para sumusuko kay Prim. O ni-instant talaga siya kay Bambi na. Amy, hayop. ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ What? ที่มางานเปิดตัวอัลบั้ม The Dreamer ของ Kiss Gather all the GMM. คนคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนเลยนะคะ May ganun tinginan. Yeah, may pakiramdam na si Gloria. Pucha. Ganun yung titing ni Sasha kay ano. Sino ba yun? Si Amy kay Amy. May something. Kainis. Hoy, Bonnie. Puntaan mo nga to. OST ng As the series. Yeah, meron ba tayong ano dito? Ano ba to? Anong universe ba yan? Kabayan mo na, bro. Holding hands na mo na yan. Nando kayo sa As. Oh, nice. Yan. Si Sasha eh. Sa bewang. Ang hirap mo namang suyuin, Gloria. Ano ka ba naman? แกกับชาชา โคตรจะป๊อปเลย แกเลิกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคนระดับชาชาเถอะ สวย Oo nga, King. ba't lagi niya pinag-compare si Sasha at Prem ฉัน na? ว่าแกสองคนน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ เลิกจัดแจงได้แล้ว ช่วยพูดดีๆกับกอย่าก่อน Oo nga, no? จะมาพี่ปิมค่ะพี่ปิมค่ะ Nice. Galing niya doon ang gaya. Galing niya doon ah. ชานึกว่าชาจะไม่มาซะละ ยินดีด้วยนะ เพลงใหม่โคตรดีเลยอ่ะ Ah! ฐานะแรงบันดาลใจอัลบั้มแรก Sinabi niyo pa talaga yun, no? แฟนใหม่เหรอ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ Tinanggi mo kasi siya kanina, so tinanggi ka niya rin niya. Isa tayo lang, wag kang ano dyan. สไตล์นี้เราเองอ่ะ Pero yung mukha ni Gloria, laging mukhang disappointed pag hindi siya inaamin eh, no? So, siya yung ex-girlfriend. คงยากอ่ะ แกสร้างบาร์ไว้สูงขนาดเนี้ย Wait. เป็นแฟนฉันไม่ง่ายนะเว้ย แกมันเลือกเยอะนี่ Yeah. Kung ganyan yung pinagsasabi mo sa harapan niya, ano ba to? ไว้เดี๋ยวว่างๆไปหา Parang two-faced to si Ego. Sasha, sasampalin kita dyan eh. ชาชางั้นเดี๋ยวกลับก่อนนะ Buisit. Bakit si Sasha ganun? Kahit ako mababatid po sa pinagsasabi mo eh. Faltong kaya kita dyan. Ito ang sweet-sweet niya sa ano. Yeah, bipolar yan. Nakakainis yun ah. Tapos sa habol-habolin mo. Ano ba tong attitude na to? พอย่า Oh. นี่เธอหึงคิสใช่ไหม หลงตัวเอ Ito ง din ไว้ปะ kasi mag-amin ng mga hinayupak na to eh. Hindi aminin แค่ na. เหนื่อย จะกลับไปนอนเธออะกลับไปจอยกับคน Oh, halata naman sa ano niya, nagsiselo siya. Di ba sabi yan? เรากับคริสไม่ได้มีอะไรกัน เราให้เธอเป็นคนพิเศษ Yan! เป็น only one ของเราไง เราไม่ได้คลิกกันขนาดนั้น และไอ้เฟนวิกเบนฟิตหรือวันเอเวอร์อะไรอะพอไม่เป็นละ เธอเป็นคนมาเคาะห้องเรา ยื่นข้อเสนอให้เรา Maja. ก็ตอนนั้นคิดผิดไง ตอนนี้คิดได้ละ Kiss mo. Kalok, kiss eh. Yakap lang. Sasha, go na. Go for the gold. Ay, บ้าอะไรอะ na para bang อย่าทำแบบนี้อีก ไม่งั้นจะเปลี่ยนจากโกรธเป็นเกลียดนะ si Sasha bipolar. Ito may anger management. Ay, si Sasha two-faced. Siya may anger management lagi. Ang bilis ma-trigger. Busit ka kasi. Ano magsasabi mo, ngingiti-ngiti ka dyan. Leche. Nakbuka ka talaga. Sa bagay, sa hagdan ka nakauwa. ขอโทษนะที่ปล่อยให้รอ แพรรอพี่ได้ เดี๋ยวพี่ขับรถไป Ayaw ส่ niya ง nga gumawa. ไม่เอา ยังอยากเดทอยู่ Yung may pag-upo nilang dalawa. เดทก็เดท Sa lakad pa lang ni Bia, babaeng-babae na yun. Lasing ka na naman. Lagi kayong lasing. ฉันอาจจะตัวเล็กอุ้มง่ายใส่มินิ Ang hilig sa brown ng mga tao dito. เมาอ่ Busy. อนเมาเรียกร้องความสนใจไง
ไม่ต้องไปพูดถึงอดีตหรอก คนที่สนใจแต่งานจนลืมแก Why? Priority mo rin naman magtrabaho ah. และตอนนั้นฉันเองก็งี่เง่าด้วย Ikaw kasi nangangailangan kasi anak ka kasi mayaman siya eh. Malamang mag-iba priority nyo. อนาคตที่ดีของฉันนะถ้าไม่มีแก ฉันจะไม่มีความสุข Oh, ได้ไง that's so sweet. Yemans. ตอนนี้แกก็ได้รับรางวัล I แล้ว am นะ the award. So that's the award. What the hell? ก็รางวัลแฟนคนโปรดตลอดชีวิตฉันไง Visit na award yan. The best. Hotdog ka, wait. Come on, baby. Yehoo. Pakita nyo. Sila number 1 sa ano eh. Sa Totonto eh. Pagdating sa gandang sini. Si Pluto pa lang eh. Oh, namdan. Yeah. Nice. Oh. Pakita nyo kayong number 1. Tinapos na dun. Kainis ka naman, bro. Bakit ka banding ng director tinapos? ยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วก็ไปใส่ใจเรื่องของตัวเองบ้างนะ โดนผู้ Para จัด yung การโกง mandiligaw ไม่ si รู้ Sasha ตัว ulit. หมายความว่าไง อ๋อ นี่คือเลิกกับกูไปก็คือ Oh, ito na naman. คบกับผู้หญิง Lumabas na naman จริง yung ๆเป็นเล gawa. สเบี้ยนมันเล้าใจกว่า Ande! What the hell? ร้านปิดแล้วค่ะ Sasapakin ko yung Check jowa out mo na naman. dyan. เราแค่อยากรู้สึกว่ามีใครสักคนที่ต้องการเราอะ Ito, แค่กอดนะ ito talaga si Sasha. Di mo maintindihan kung ano yung ano eh, no? Minsan, ganyang itsura. Siyempre, shit. Tapos bigla, di ko maintindihan sa'yo. Hayop ka. Buwis eh.